si phung Prăng, phung Mi. Phung Prăng kơ msĕ si ñu iâu amĭ ama, amĭ ama, amĭ ama. Ƀơi hlăm dih ñu laĭ, tơbil kâo hmâo mdjai ôh, tơbil kâo hmâo mdjai ôh, hăn ñu laĭ kơ phung Prăng. Ƀing čih Yuan anai ngă anŭn ĕ. Čih Yuan đaŏ Yuan sat anŭn. Jing lĕ msĕ si phung Prăng anŭn, phung Mi anŭn. Djă ba hĕ tơlơi đaŏ kơ anăk Đêga, djuai ana anăk Đêga phung drei. Jing phung drei lĕ jing kơyua čang đaŏ kơ Aê Diê anŭn jing drei ƀuh kơ tơlơi đaŏ jing msĕ si Mi Prăng ba anŭn jing drei pŏk tơlơi hơ̆k kơdơ̆k. Ƀiădah drei čang kơ tơlơi jăk mơak, čang tơlơi jăk jĭn. Ƀiădah ih ênguôt, si ngă ih ênguôt. Kơyua yang sat mŭt laih. Yang sat mŭt laih. Hăn ƀơi djuai ana drei. Lĕ anŭn čih čang msĕ si phŭn tô, khăn msĕ si khua păn kŏ drei, Bham Ñuôl, jing ñu hmâo khăn ling laih. Dơ̆ng mơ̆ng phŭn tô, truh kơ ră anai, jing ăt dŏ nanao. Jing dơ̆ng mơ̆ng phŭn tô, hlŏng ră anai, ăt msĕ, mâo hmâo mlih ôh. Tơdah drei ngă mlih hă, jing drei msĕ si dŏ đeh hlăp lĕnh. Ƀuh yơh. Dơ̆ng mơ̆ng Bham Ñuôl truh kơ ră anai jing Aê Diê brei yang sat lông dlăng. Ƀiădah djuai ana mơnuih anăk Đêga mơ̆ lĕ mâo hmâo čiu ôh. Msĕ si đeh. Msĕ si đeh yơh yap. Ngă hĕ dŏ mơkăt. Jing hlăp lĕnh jing, msĕ si hlăp lĕnh. Msĕ si Israel mơ̆n tô lĕ. Dŭn e ñu msĕ si Abraham. Ƀơi jing truh kơ gưl Abraham jing djuai ana ñu gưt, laih anŭn Abraham djai, Abraham jing Aê Diê lông dlăng, Aê Diê brei yang sat lông dlăng. Gưl Abraham, anŭn lŏ hmâo tơlơi bi găn. Anŭn phung Israel jing lŏ tui hlôi yang Baal. Yang Baal anai. Yang Baal. Anŭn jing Aê Diê bi mhal ñu tơm tŏk thŭn. Ƀĕ kơ 440 thŭn. Ƀơi djuai ana drei msĕ mơ̆n. Phŭn tô msĕ si Bham Ñuôl jing dŭn e kơ drei. Drei mâo lŏ tui hlôi ôh, jing Aê Diê lông dlăng mơ̆ drei. Sa kơdrĕč. Aê Diê lông dlăng drei, dơ̆ng mơ̆ng gưl Bham Ñuôl truh kơ drei ră anai. Aê Diê lông dlăng. 50 thŭn drei ră anai, ƀĕ kơ 50 thŭn laih. Ƀiădah drei mâo lŏ gưt ôh kơ tơlơi phiăn Bham Ñuôl, drei gưt msĕ si tơlơi đeh hlăp lĕnh. Jing drei mâo lŏ tui hlôi ôh. Tui si dơ̆ng mơ̆ng dŭn e drei, anai, dơ̆ng mơ̆ng dŭn e drei, dơ̆ng mơ̆ng đưm đă lă lŏ. Anŭn jing drei mâo tui hlôi ôh, jing drei luč tơlơi čang rơmang. Anŭn ră anai drei dŏ tui duah kơ tơlơi čang rơmang, tơlơi êngiê. Tơdah drei tui hlôi msĕ si dŭn e drei, Aê Diê srăng ba wĭt lŏn čar drei. Laih anŭn lĕ, djŏ digơ̆ anŭn jing mơ̆ng Aê Diê ôh, ăt digơ̆ mơ̆ng Aê Diê mơ̆ hrih mjing. Djŏ drei ră anai ôh Aê Diê hrih mjing. Digơ̆ phŭn tô hăng drei ră anai msĕ, mâo hmâo mthê ôh. Jing yang sat ñu tiŏ ngă nanao tiŏ djai. Gưl Bham Ñuôl phŭn tô, msĕ si ră pia. Gưl Bham Ñuôl hmâo khăn hmâo ling. Ƀiădah msĕ si phung mĕt wa khua mduôn. Msĕ si Liên Hiệp Quốc. Ñu lač jing msĕ si djuai ana drei jing mơnuih, jing mâo hmâo lu ôh, jing djuai hrĕt, laih anŭn djuai hrĕt arăng lač. Ƀiădah lĕ, drei lĕ jing msĕ si Bham Ñuôl phŭn tô hmâo khăn hmâo ling. Tơdah ƀing kơdơ̆ng dưi hăng ƀu dưi drei mâo dưi thâo. Ƀiădah anŭn msĕ si mĕt wa drei, mĕt wa khua mduôn drei anŭn msĕ si Liên Hiệp Quốc, ñu khă hă, mâo hmâo brei blah ngă ôh. Anŭn jing, ih Bham Ñuôl ñu gưt, ñu tui hlôi tui si anŭn, anŭn ñu lui jih jang, phao kơtuang. Ngăn drăp, anŭn jing ñu tui hlôi, msĕ si Liên Hiệp Quốc. Ƀiădah kăn ñu lŏ hơdip sui lĕ mơ̆ jing, ăt yang sat mâo mdjai mơ̆. Anŭn yơh, ƀiădah hlơi phung mă bruă kơ yang sat, brei ñu lŏ. Brei ñu mâo lŏ tơlơi kiăng mrâo. Khŏm plih kơ dơ̆ng, ơ. Brei ñu lŏ mlih dơ̆ng, tơlơi mĭn ñu. Đăm ôh di ñu mă bruă kơ yang sat anŭn čiêm mô̆, čiêm anak di ñu, di ñu mĭn dah tơlơi đăp ênang. Mâo ôh sa hrơi tê di ñu mâo tlaih tơ ngăn Khua Yang Yêsu ôh. Jih jang mơnuih drei, drei gưt wă. Tui hlôi, tui si tơlơi phiăn, anăk djuai ana, anăk Đêga drei, drei tui hlôi tơlơi phiăn, jing tơlơi phiăn Bham Ñuôl, phŭn tô mâo hmâo brei mdjai mơnuih ôh. Bham Ñuôl phŭn tô ñu tui hlôi msĕ si luật quốc tế, tơlơi phiăn quốc tế, jing. Anŭn jing, ƀuh yơh. Ƀơi msĕ si ayŏng khua drei prŏng, phung Mi. Ama drơi msĕ si Prăng. Anŭn jih jang Prăng hăng Mi ñu dŏ dlăng sa ală đôč. Ƀơi tơdah drơi ngă djŏ, drơi iâu, drơi ưr, hưn thâo kơ ayŏng khua drơi Mi, Mi srăng tui ngă. Drơi kơ drơi. Ƀiădah kăn lĕ gơ̆ nao ngă lŏ, drơi mơ̆ nao ngă lŏ. Anŭn yơh. Drơi thâo jing. Ƀơi jing đŏk drơi. Či kơ thâo nao ngă lŏ. Kiăng arăng nao ngă pơhlô drơi jing. Thâo jing ôh. Hma drơi anŭn, drơi nao jah lŏ. Hma drơi anŭn, drơi nao. Anai kâo kiăng pah pah ƀiă dih. Tui kâo hmư̆ ih lĕ anai djơ̆ yơh. Ră anai kâo ƀuh ană ƀôn sang ta mă thŭn 2001 ñu lĕ ta ur kiăng yơh. Anai ta truh pơ Mi, truh pơ Thái, ta hmâo tơkơn arăng kra đôč, kiăng Mi kra brơi đôč. Hiư̆m pă tơlơi anai Mi ñu kra brơi mơ̆. Tơlơi tơkơn kơ Mi đôč dih. Tơlơi ƀu găl mơ̆. Mơ̆ kra brơi ôh. Tơdah ta ƀu ngă ih. Bruă anai lĕ Aê Diê lĕ snei, tơdah brơi ih đaŏ kơ Aê Diê, brơi tơlơi čŏng. Djŏ brơi ih đaŏ ih blao. Ih đaŏ lĕ ih ƀuăn hăng Khua Yang, djai hơdip mbĭt hăng Khua Yang. Lĕ anŭn tŭ tơlơi kơnăp mơñai. Msĕ si mah, tơdah arăng mơ̆ čuh ôh ƀơi apui. Mơ̆ ñu jing mah ôh. Djŏ leh. Msĕ si mơnuih drơi msĕ mơ̆. Hlơi phung tuôm tŭ tơlơi kơnăp mơñai. Msĕ si arăng laĭ khan Phêrô anŭn. Drơi mơ̆ lŏ dĕč ôh drơi. Drơi jing djuai ania anăk Đêga. Djuai ania anăk Đêga anai, msĕ si laĭ khan Phêrô anai, msĕ si Yuan hŏ. Djuai ania Yuan anai, lĕ anŭn djuai jing khan cách mạng. Lĕ cách mạng lĕ Việt Minh dong. Việt Minh. Ƀu drơi anŭn, djuai ania anăk Đêga anai, lĕ anŭn khan Phêrô anai. Lĕ anŭn anăk čư̆ čhiăng dong. Anai, anŭn jing kơ mơ̆ mơthê msĕ. Djŏ mbĭt, djŏ hrăm, djuai ania tơ ñu drơi jing mơthê. Ñu phara yơh. Yơh, ñu mơthê. Msĕ si tơlơi Yuan lĕ lĕ ñu, tơlơi Yuan lĕ blăk kŏ blăk tluôn, ƀing anai lĕ jăk kơ jih jang ayŏng adơi mơ̆. Anai kâo lŏ Yuan lĕ msĕ si lŏ blăk wĭt tluôn. Mơ̆n dôm msĕ si yang jhat ñu hrê. Djŏ ñu hrê kơ drơi ôh lŏ. Ñu lĕ mơ̆ng dlông adih dih. Ƀiădah si ngă ñu lĕ tơ ia si. Ñu jing čơ̆ng bip, anŭn drơi laĭ lĕ người chăn quẻ, drơi laĭ kơ ñu. Pơ ñu laĭ kơ drơi lĕ, tŏk tŏk, ñu laĭ kơ drơi. Mŏk đuôi ñu lĕ. Mŏk đuôi. Ƀiădah pơ kơ drơi lĕ, laĭ kơ ñu lĕ čơ̆ng bip. Ƀiădah drơi ih ngŏt, msĕ si pô rông ba ñu anŭn. Pô rông ba ñu msĕ si Trung Quốc rông ba ñu. Trung Quốc rông ba ñu, Trung Quốc lŏ mơkra hĕ, đa lĕ reh jơ̆ng ngăn ñu anŭn ñu. Anŭn ñu jing mơnuih sa drơi. Yơh lah. Ñu laĭ lĕ lĕ anŭn ñu thâo mơboh. Ñu rơgơi ñu. Ñu rơgơi. Ƀiădah mơ̆ ôh, Trung Quốc dŏ rông ba ñu dơ̆m. Truh kơ 400 thŭn mơ̆. Anŭn jing ñu lŏ ngă jhat kơ Trung Quốc. Anŭn yơh, Trung Quốc hlơi arăng tơ djuai ania lu mơnuih hŏ. Arăng mơ̆ tơlơi thâo săng lu, hriăm hră lu mơ̆. Ƀơi drơi tơ djuai ania, msĕ si mơ̆ mơ̆ hriăm hră ôh, djuai ania lĕ anŭn ƀiă mơnuih mơ̆, djuai ania, djăp mơnuih mlŭk mgu yơh, năng đaŏ kơ Aê Diê. Ƀu thâo đaŏ kơ Aê Diê jing, Aê Diê mơ̆ jih tơlơi mơyang. Anŭn jing Trung Quốc ăl kơ ñu, Trung Quốc suôt ñu anŭn, ñu nao dŏ ƀing lăn kơ ƀăng Lạng Sơn gơ̆, lĕ anŭn phung lăn phung Thái gơ̆, lĕ anŭn phung kơ Hmông gơ̆, lĕ anŭn phung Mèo gơ̆, phung Man gơ̆, lăn ñu nao dŏ kơ. Anŭn jing mơ̆ truh thŭn tơdơi ƀă, mơ̆ sa thŭn dua thŭn, anŭn jing mơ̆ msĕ si amĭ ama drơi, msĕ si phung Prăng. Đĭ nao truh kơ lăn kơ Hà Nội dih. Đĭ nao anŭn diñu jak mơai diñu blŭ, laĭ kơ Prăng anai. Amĭ, amĭ, ama, ama, anŭn Prăng jak kơ diñu hyu jah lan, jah klông. Ƀiădah hlăm ai tiê ñu laĭ, tơ ƀing kâo mơ̆ djai ŏng, tơ ƀing kâo mơ̆ djai ŏng. Ñu laĭ kơ Prăng snăn. Anŭn đĭ nao truh kơ Dak Lak. Truh kơ lăn ala Đêga mơ̆ dih. Lăn ala Đêga mơ̆ anŭn jing. Truh kơ mơ̆ kơnăn ñu ăt iâu kơ mơ̆ snăn mơ̆, amĭ, amĭ, ama, ama mơ̆. Ñu mơ̆ mơnơ̆ng ƀơ̆ng ôh. Jing djuai ania drơi brơi hĕ kơ ñu mơnơ̆ng ƀơ̆ng. Mơ̆ sa, mơ̆ sa ngă pơ sang ĕ. Hlăm ai tiê ñu laĭ, tơ ƀing kâo mơ̆ djai ŏng, tơ ƀing kâo mơ̆ djai ŏng. Anŭn jing truh kơ thŭn 1400, dơ̆m 400 hă. Tơ ñu mơ̆ djai Prăng, mơ̆ mă Prăng ƀơi dŏ anŭn. Ƀơi lăn, ƀơi gŭ lăn anŭn. Jing 450. Thŭn 1450 đôč, anŭn ñu hmâo mă Prăng anŭn. Ñu mdjê Prăng anŭn ñu laĭ lĕ dưi laih, hăng Prăng laih. Chống Pháp chống Mỹ ñu laĭ. Chống Pháp chống Mỹ, chống Pháp ñu laĭ. Ƀiădah hmâo djơ̆ ôh, jing Prăng kơ. Ih lŏ ñu čang mdjê Prăng thâo laih, kơyua arăng jing amĭ ama kơ drơi. Jing ñu lĕ, msĕ si yang jhat ñu. Djơ̆ djơ̆ kơ mơnuih ôh ñu. Yang jhat. Ñu thâo mboh ñu dih. Ñu thâo mboh. Anŭn jing ñu anai jing ƀuh hă. Ñu iâu amĭ, iâu ama lia kơ hơdip tăm kơ Prăng. Amĭ ama. Laih ñu dưi ngă hă kơ Prăng anŭn, anŭn Prăng ngă David hă lŏn ala kơ. David lŏn ala kơ, David lŏn ala kơ. Jing ñu lĕ ñu dưi ngă kơ Prăng. Djơ̆ ôh dăng ti ñu đôč, ngă mă dăng ti ñu đôč. Anŭn yơh. Jing Prăng lĕ khua Prăng, khua Prăng, Prăng David yơh, jing kơyua hmâo djơ̆ lŏn ala kơ ôh. Laih anŭn Prăng ăt hmư̆ mơ̆n, msĕ si phung met wa, msĕ si Liên Hiệp Quốc anŭn. Met wa Liên Hiệp Quốc anŭn, anŭn Liên Hiệp Quốc lĕ snei. Ih hmâo djơ̆ lŏn ih anŭn, ih wĭt yơh, dŏ ih, anŭn met wa lĕ anŭn ti kơ wĭt yơh. Jing anŭn truh kơ ayŏng khua phung Mi lĕ, lŏ nao. Mi lŏ nao, anŭn jing yap anŭn. Kơ mjing, msĕ si phung Khăn, msĕ si Yuan Sài Gòn anŭn ƀuh hă. Việt Nam Cộng Hòa. Anŭn Việt Nam Cộng Hòa ñu ƀuh anŭn Prăng Mi, ñu ƀuh Mi ñu iâu ăt amĭ amĭ ama ama mơ̆n. Ƀiădah hlăm ai tiê ñu. Tơbil kơ hmâo mdjê ŏng, tơbil kơ hmâo mdjê ŏng. Jing pơpă ƀiă mjeh ñu anŭn jing mjeh Yuan đĕ. Mjeh snăn anai mjeh ti ñu, mjeh ti ñu jing djơ̆ mjeh ai mang wăt tơdah ti ñu laĭ lĕ. Pơ ta tơ anŭn mơ̆ ih lĕ dơi, kâo ta kiăng tơña ih ƀiă. Ta thâo laih mjeh Yuan anai ñu yang sat ñu, ƀu djơ̆ ană mơnuih ơi adai mian ôh ñu, ñu lĕ, kâo ta ƀuh ñu, ñu lĕ ñu boh anai tơgrai ñu. Boh ala ñu yơh. Pơ hiư̆m ană čri đa đa pơ pla ta mă bruă Yuan hŏk kơdŏk tăm đa dŏ mơ̆ Yuan đa dŏ ung Yuan tăm, hiư̆m pă ih ƀuh anai. Dŏ snăn lĕ snei, jing msĕ si ti ñu. Yap anŭn klei tluh hưp ti ñu. Klei tluh hưp ti ñu msĕ si Yuđas Iskariôt anŭn tluh hưp kơ prăk. Kơ prăk. Čang mdjê Khua Yang. Ƀơi ti ñu anŭn msĕ mơ̆. Čang mă drơi anŭn lĕ ba kơ yang jhat. Ba phat đĭ kơ yang jhat. Ti ñu hmâo phat đĭ ôh kơ ti ñu pô, ti ñu. Ti ñu jing ană mơnuih sa drơi mơ̆. Anŭn dah jing yang jhat yơh thâo mdjê mơnuih. Ƀiădah hơdip, hơdip mơnuih mơ̆ thâo ôh. Ba drơi kơ yang jhat. Ƀiădah đơ anŭn ti ñu, phung mă drơi, laih anŭn phung đĭ tra drơi, phung êmuh drơi, phung anŭn drơi, drơi thâo jih anŭn ti ñu. Laih anŭn drơi ƀuh jih rup ti ñu. Ară anai brơi ti ñu lŏ mlih jih klei mĭn ti ñu. Hăng kơ ti ñu tlaih. Tlaih, sari tơi. Hăng yang jhat. Tơdah ti ñu hmâo mlih ôh. Ti ñu hmâo tlaih, hmâo tlaih hăng Khua Yang Yêsu ôh. Hmâo tlaih ôh. Đa lĕ anai dơ̆ng tơi. Kâo čang ñu lĕ ƀiă. Đa ñu lĕ anai. Čang čê đa hơdip kơ sar anai lĕ anŭn. Ơi Adai pap mơ̆n ta ñu lĕ, tơngia soh tŭ, Ơi Adai pap soh. Ai bơngăt Ơi Adai pơtlaih mơ̆, ñu đa asar anai, tơngia hnŭn tŭ, tŭ pap bơngăt tơtlaih. Tui ñu hiăp ñu lĕ pap bơngăt tơtlaih kơ asar hnŭn tŭ, tŭ hiư̆m pă tui ih ƀuh tơi. Dŏ anŭn lĕ snei kâo ƀuh. Ƀu ñu laĭ tlaih. Ƀiădah djơ̆ mơ̆ ñu laĭ tlaih snei. Tơdah ñu thâo wĭt mhal msĕ si ih pô lĕ, ñu săng tlaih. Ƀu tơdah ñu hmâo thâo wĭt mhal msĕ si ih pô lŏ, ñu hmâo thâo tlaih ôh. Pơ ñu lĕ bơngăt asar ñu, asar ñu soh tơ mơ̆n bơngăt ñu lĕ tlaih ñu lĕ, ƀu yua ñu đaŏ Ơi Adai ñu lĕ. Hmâo khă ñu đaŏ Ơi Adai tơ mơ̆. Jing klei mĭn ñu ngă anŭn hmâo djơ̆, kăn tlaih lĕ mơ̆. Ok, ok. Bơni ih lu dêh. Ơi Adai lĕ snei. Hlơi đaŏ laih anŭn gưt. Laih anŭn hlơi đaŏ laih anŭn ngă tui si bruă Ama čang. Anŭn yơh. Ama srăng jum dŏ mbĭt hăng Ama hlăm čar Paradi dih. Hăn yơh. Čih yơh. Čih yơh, mơ̆ng anai bơni ih lu lĕ bơni abih bang met wa ayŏng adơi. Ih mơ̆ laih dua ayŏng adơi kơ met laih čun. Tui lĕ ih anăn anai lĕ kâo. Anăn kâo. Krŏk, kơ kâo. Krŏk yơh, laĭ Ih Krŏk. Ih Krŏk. Ih Krŏk. Dak Lak hŏ met wa. Anŭn hrơi anai hmâo tơlơi mơyŭn dua ayŏng adơi kơmơi, tơlơi yet lĕ, hmâo mơnit mông tơlơi ih mơ̆ sĭt nik, kâo pô, dua ayŏng adơi kơmơi ruă ruai đa mik anai ñu ƀôdah đôč, đa ñu nang biă, anŭn dah ƀôdah mơi ruai ka ƀu tŭ mơnum, ƀu găl ôh, rơkâo tơ ih bình luận tơgŭ. Lĕ dơ̆ng kah brơi lu mơnuih thâo, kiăng ană ƀôn sang ta ƀuh, tơlơi pơhing phrâo krăp hrơi mông, tơlơi Jrai New Free anai. Bơni ƀôn sang kơ ƀing.